Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya guys? Mudah-mudahan baik ya. Baik, pada hari ini kita sebelum meliput kembali tentang perkembangan di CLS, kita akan mampir di sebuah gua. Gua ini tepatnya berada di sebelah jalan, samping jalan Dusun Blekonang. Tepatnya kalau orang sini menyebutnya bukan gua ya, tapi Song Gunung Lor, kalau bahasa Jawanya dulu. Yang mana di gua ini itu dulu sering terjadi hal-hal aneh. Kalau malam hari itu timbul suara-suara kayak ada gamelan Jawa itu. Tapi dulu pada waktu itu belum ada penerangan sama sekali, belum ada listrik pada waktu itu. Tapi setelah berkembangnya waktu, karena ada jaringan listrik yang masuk dan suara-suara itu sudah semakin lama semakin hilang. Oke, nanti kita lihat seperti apa toh dan ada apa toh di dalamnya. Kita lihat, yuk kita masuk ke dalam gua perlahan-lahan. Kita berjalan, oke? Nantikan kita simak ada apa di dalamnya ya. Baik, ini adalah keadaan di sekeliling gua. Dilihat dari ketinggian atas, di sana ada beberapa rumah yang sudah diporak-porandakan atau dihancurkan. Ya, kita naik, kita coba untuk masuk ke dalam. Tidak lebar sih, dan dulu katanya gua ini tembus, tapi setelah tadi saya lihat-lihat, saya cek di lokasi, ternyata tidak tembus. Katanya dulu yang sebelah, oh yang sebelah sini, di sebelah sini ternyata ini dulunya mungkin tembus tapi ditutup pakai batu, karena untuk lubang hewan landak kayaknya. Dulu banyak sekali landak yang ditangkap dari tempat ini. Oh, ini ternyata ini menyerupai gamelan Jawa atau bonang. Ini yang dulu disebut orang sebagai mungkin yang menimbulkan suara-suara aneh itu. Hampir menyerupai dengan bonang gamelan Jawa. Tapi ini memang aneh atau memang karena terbentuk dari stalagmit gua, tetesan air. Tapi ini memang aneh. Hampir mirip menyerupai gamelan Jawa. Mungkin ini yang dulu bisa menimbulkan suara-suara aneh, tapi kita tidak tahu juga. Kamera mati. Iya, kita cek kembali sekelilingnya. Ternyata ini yang dulu sering disebut sebagai gamelan atau bonang. Oke, kita masuk dari sebelahnya. Ternyata seperti itu keadaan di dalamnya. Baik, itu tadi keadaan yang ada di dalam gua. Ternyata seperti itu mengenai gua bonang yang sering menimbulkan suara-suara gamelan Jawa pada masanya pada waktu itu. Oke, ini sebagai video ini sebagai kenangan, dan sebelum gua ini digusur, entah nanti sampai mengenai gua ini atau menghabiskan gua ini atau tidak, yang jelas ini adalah rekaman untuk mengabadikan momen ini. Dan tadi sebelum masuk ada suara aneh ya, kayak ada suara ular besar yang seolah-olah mau menerkam mangsanya. Baik,
kita selesai, kita lanjutkan dengan kegiatan pada pagi hari ini. Kita meliput kembali tentang perkembangan CCLS di area Tepus. Ya, ini ada di wilayah Dusun Gembuk. Mulai dibangun saluran untuk irigasi, untuk air, pembuangan air, dan beberapa gunung sudah mulai diratakan. Dan beberapa rumah-rumah yang berada di pinggir jalan sudah mulai diratakan dengan tanah. Terlihat ada beberapa warga yang menghancurkan bebatuan, dan sudah banyak alat berat yang berada di tempat tersebut. Pada waktu itu kemarin, pada waktu beberapa hari kemarin saya lewat sini, masih banyak rumah-rumah yang berdiri di situ, tapi sekarang sudah banyak yang rata, bahkan sudah mulai hilang. Ini daerah Dusun Trosari, tetangga sebelah dari Dusun Blekonang sendiri. Batu yang dari gunung ini cukup besar, jadi berhati-hati kalau misalkan pas pada waktu lewat, siapa tahu batunya bisa meluncur sampai ke jalan. Kalau tidak waspada dari diri kita sendiri, nanti kita bisa celaka sendiri atau bisa cedera. Apalagi waktu musim hujan, untuk para pengunjung, terutama para wisatawan, agar berhati-hati karena jalannya bercampur lumpur dengan gerusan bebatuan yang sangat licin. Kalau untuk yang pakai mobil mungkin tidak masalah ya, licin tapi tidak terlalu licin. Tapi untuk pemotor banyak yang jatuh karena lumpur yang terkena hujan itu sudah pasti dapat dipastikan itu licin. Oke, mungkin sampai di sini dulu untuk liputan kita perkembangan untuk CCLS di area Tepus, khususnya Dusun Blekonang. Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya. Salam buat semua para warga perantau yang ada di manapun berada, yang tidak bisa pulang, agar subscribe dan memantau video ini. Ini adalah CCLS yang sudah jadi di area Kecamatan Girisobo. Oke, baik, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.